ودليل الشفاعة, ткъа шафаӀат АллахӀ Деле бен деха мегар ца хилар. Цара Ӏибадат до АллахӀан гергахь кхечарна, шайна цхьа а зе я пайда боцуш болу ба я да. Иштта цара олу, хӀорш шайн шафаӀатхой бу АллахӀан гергахь. Таханлерчу дийнахь ду иза. Дика нах, авлияаш цара схьа а лоций, цӀераш йохуш, я зерате гӀойла уьш, я вуьшта шайн чохь кхойкхийла цара, я ва хьенех, ахьа шафаӀат делахь суна АллахӀан гергахь олу. Амма цу хӀуманна цхьаллиг цхьа бух бац. Цуьнан цхьаллиг цхьа хӀуманна бух бац. Нис АллахӀе ала деха дезахь шафаӀат. إن الشفاعة لله جميعا. Ша долу шафаӀат, иза АллахӀан шен долахь ду, шена луъу цунна лалуш. Кхечанхьа ма-аллара: من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Хьан дийр ду шафаӀат шена гергахь цхьамма кхечунна шен пурба доцуш? Амма хьуна ца хаьа, эцунна цкъа далахь доцучун, эцунна и шафаӀат лур ду дац, шолгӀа далахь цунна и делча а хӀокхунна дойтур ду дац, иза ца хаьа хьуна. ШафаӀатан шиъ бехкам бу. Дуьххьарлерниг, АллахӀ Дала эцу стагана и шафаӀат дан пурба дала деза. ШолгӀаниг, эцу стагана и шафаӀат доцучунна дан пурба дала деза. И шиъ а АллахӀан къайле ю. Амма, масала, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, шафаӀат лур ду, и вайна хууш ду. Амма вайна хууш дац, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, шафаӀат дан, хьанна шафаӀат дан пурба лур ду. Иза вайна хууш дац, хьанна-хьанна шафаӀат дийр долуш дац эхарт дийнахь. Цундела иза къайле ю. Цундела вай ала йиш яц, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, суна, хьуна, эцунна, доцучунна шафаӀат дийр ду аьлла. ХӀунда? И шолгӀаниг къайле ю. Цунна шафаӀат лург хилар иза вайна хиъна, амма цо и хьанна дийр ду иза вайна ца хаьа. ما كانت تطلب من غير الله فيما لا يقدر عليه إلا الله. АллахӀ Дала магош доцуш долу, ислам динехь долу шафаӀат муьлуг ду? Магош доцуш долу. Иза ду цхьаллиг цхьана ницкъ кхочуш боцуш долу шафаӀат. Аьлча эхарт дийнахь суна шафаӀат делахь. Иза цуьнан ницкъ бац цигахь. Цкъа далахь а цунна и лур ду дац ца хаьа хьуна шафаӀат. ШозлагӀа далахь а цунна и делчи хьайна и шафаӀат дан пурба лур ду дац ца хаьа хьуна. Цундела АллахӀ Дала кхечанхьа ма-аллара: من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Хьан дийр ду шафаӀат шена гергахь, шен пурба доцуша кхечунна. والله أعلم.